Delfino, jallalla hermano, kamisaki. Jallalla jilata Isaac, jallallt'añäni aksa Radio San Gabriel uksatpacha jilat kullakanakar, ukhamarak markachirinakarusa, ayllunakar, markanakar, suyunakar, ukhamaraki jilat kullakanak, khitinakatixa jakaskapxaraki jichhürunakansa yasta uñt'ataraki municipios, provincias, departamentos, ukhamaraki jilat kullakanaka, las 36 naciones, pueblos indígenas originarios, jumanakasa jallallt'atanitawa aksa Radio San Gabriel uksatpach, ukhamaraki jilata Isaac, jumarusa jallallt'atarakitawa taqpach jilat kullakanakatixa, khitinakatixa aksa Radio San Gabriel uka tuqunakana irnaqkapka jilat kullakanakarusa jallallt'arakiñäni sasina jilata Isaac. Waliki, waliki. Jilata Delfino, jichhasti kunatsa, kuna arunakasa wakisi arst'aña aka wakichäwina. Jall ukhamata khitinakas ist'asipki, arkasinipki, jupanakaxa amuyt'apxaspana, lup'ipxaspasa, jall ukhama, jan ukax jupanakan utjaspaw mä reacción ukhamasa, jan ukasti arunt'añach wakisirak. A ver, jilata Delfino, jumankiwa. Ukhamawa jilata Isaac, a ver, jichhürunakanxa, por ejemplo, quizás mä k'a jichhürunaka satapi estado de excepción uksa uñt'äwinaka uñjaraktanwa jilatas, legisladores, asambleístas nacionales, uksa tuqunakanxa diputados, senadores, uksanakansa walwa jichhürunakasa yasta arsapxaraki sasina. A ver, jichhürunakanxa estado de excepción uksa tuquruw sarantan, uka estado de excepción uksanxa janiw markachirinakaxa arsupxañapäkiti contra el gobierno sasaw jichhürunakansa wali medios de comunicación kuxtankanxa archukipxarak. Ukatxa yasta sapxarakiwa sasina, a ver, aka decreto supremo utjawiki uka tuqunxa, por ejemplo, phuqpachasnati aka ley 1740 uka tuqurux phuqpachanti gobierno uka tuqux, ukanakasa amuyt'añarakiwa jilata Isaac, ¿no? Entonces, uka tuqumpiwa mayormente quizás jilata Isaac jichhürunakanxa, por ejemplo, mistsupxiwa jaqipa gobierno, servidores públicos, uka tuqunxa, por ejemplo, uñjataw municipionakar puri, jaqipanxa provincianakar, yasta jan ukasti, jilat kullakanakar jawsapxarakipi jach'a uta uka tuqur aka gobierno autónomo departamental, ukasa ukhamarakiw, yasta tantachasiñäni proyecto churapxam, sasapi jichhürunakaxa wali tantachasipxi jilata Isaac, jumanakasa medios de comunicaciones, redes, ukanakansa uñjapxarakpachataw, ¿no? Entonces, uka tuqunxa mayormente, a ver, nanakaxa uñakipanipxi, a ver, chiqapuniti utji proyectos, ¿no? Programas, utjiti chiqapin jach'añchañataki población boliviana uka tuqur, utjiti aka compromisonak lurki uka tuqur phuqhañataki qullqi uka tuqur. Entonces, a ver, jilat kullakanaka, jan jumanakaxa mayormente p'axpantasiñänit qhanañapäwaru. A ver, amuyañäni aka señor Arce Catacora uka pachanxa, ukhampi jumanakaruxa p'axpantapxayätamxa sasinxa, khitinakatixa bloqueos, marchas mistskapxän uka jilat kullakanakaruxa, municipionakaruxa, janiw proyecto churatäkäniti, sasapi, jumanakaruxa wali llawintawayapxayätamxa municipionakan, comunidadanakan, yasta cantonanakansa, ayllunakansa. Jichhüruxa, pachparakikipï salti jilat kullakanak, pachpa estrategia, jani, digamos, jiwasanaka mä derechos reivindicativos social mistsuñatak jilat kullakanak. Ukatpi, hay veces jilat kullakanaka, utjiwa walja compromisonaka. Por ejemplo, qharüru, martes uruxa, a ver, jawillt'apxarakituwa, ¿no? Khaysa Charaña markanxa, por ejemplo, utjaniwa mä tantachäwi, ¿no? Yasta jist'arañäni asfalto thakipurxan sasipisiski, ¿no? Ukatwa, uka tuqunsa jawillt'apxarakit, pero nayaxa purt'apï uka tuqur, a ver si verdaderamente qullqi utjiti, janich utji. Jichhürunakaxa, por ejemplo, aka gobierno uka tuqunxan jilat kullakanak, markachirinak, jumanak ist'apxañamatakixa, pachpa estrategiampiw sartapxi, kunamatixa aka señor Arce uka tuqux sartawayänxa, digamos, jumanakatakix proyecto utjiwa, programa ak churapxam, ak luraxa, jumanak luraxa, pero janiw, solo compromiso. Istkapxät jilat kullakanak, janiw kuna proyectos purinkanita. Kun suyasipki préstamos, ¿no? Anqax markanakat, jan uka ayudanak, porque utjiwa walja yanapt'äwinak anqax markanakatxa. Ukatwa, por ejemplo, sarantanxa aka, kunapachatixa sapxänxa UPRE, Evo cumple, sasin, ¿no ve? Entonces, yanapäwisa aka dirección FDI, uka tuqur utjarakiki para los pueblos originarios. Uka yanapäwinakwa suyasipki jilat kullakanak. Janiwa utjkitixa qullqi pustucht'ata jumanakat proyecto churañatak. Jichha kunanis jilat kullakanak, jumanakan amuyt'asipxañamatak. Kunapachatixa, sis aka estado de excepción tukusinixa, Jichha khitinakatixa arsusktanxa, jani yäqktanxa aka gobierno, digamos, apnaqatapäk ukaruxa, jichha ukapacha jumanakaruxa chantajiyapxätmawa sasin jilat kullakanaka, jumatixa marchar mistsuta, bloquear mistsutaxa, janiw proyecto churkapxämat sasin. La misma estrategia del señor Arce Catacora jichhürunakaxa lurasipki aka gobierno tuqunxa jilata Isaac. Entonces, amuyt'asipxañapatï población boliviana. Entonces, jichhürkamaxa, jumanak mismo amuyt'apxam jilat kullakanak. Jichhürunxa, por ejemplo, aka estado, supuestamente estado de excepción, porque jilata Isaac es supuestamente, porque ni el decreto ni la ley cumple la Constitución Política del Estado. Porque uka tuqunxa, por ejemplo, Constitución Política del Estado, uka tuqunxa siwa, 60 días, 2 meses. Pero aka Asambleas Legislativa, uka tuqunxa, mä phaxsimpipï yapxatawayapxi. Entonces, ukatawa, jiwasasa planteatanxa, mä acción popular, y como también khaysa Tribunal Constitucional Plurinacional uka tuqurxa, sasina, esa ley es inconstitucional. El primer artículo, porque 90 días ha dictado el estado de excepción y la ley 1740 también dice 90 días y la Constitución dice 60 días. Entonces, uka tuqunwa jilat kullakanak, jumanakasa amuyt'asipxam, jumanakaxa apsupxarakim propia conclusión sasina jilata Isaac. Waliki, uka estado de excepción ukaru markaxa yäqpachati debe hacer caso o nadie se hace caso. Es solamente, kunatakisa uka estado de excepción ukax akin a la ley, o es que la ley ukax ukankiwa, pero solamente es formalismo sañäni, ¿no? Ukhamakïxpachat, mä tuqitxa ukham amuyt'añjamaw jilata Delfino, ¿no? ¿Quién hace caso, quién no hace caso, cuándo deben hacer caso, quiénes deben cumplir o quiénes deben hacer cumplir? Jay ukanakawa, jani ancha suma qhanäkiti. Naturalmente sañäni, a ver, markaxa, sapxiwa, jani nayaxa ukax kunjamäpachaskwa estado de excepción ukax. Excepcionalmente en algún lugar, en algún municipio, en alguna región, ukham sañ munpacha, jan ukax estado de excepción ukas, kunarakïpacha sasani, ukat, pero jumaki yatxatañama jilata, kullaka, sasin. No, es que a mí no me interesa y no estoy interesado, ukham sapxaraki, jay ukham. Kunjams ukxa mä jilatampiwa minibús ukata sarawaptxa, parlasa, parlasa ukat. Uka jilasi jani nayaxa yatkti, pero nayrajampi uñjtxa, janis estado de excepcionäkaspa ukhamaki, todo fiestas, 6 de agosto desfile, yaqhakunak dirigentenakas hay pronunciamientos, ukhamanakasa. Al final, el estado de excepción, ¿para qué sirve? Sasay jupax wali, uka contra parlawaya, ¿no? Ukat minibusanakam contrapt'at sarawaya, yaqhanaks parlt'apxarak, ukhamaw yaqhipaxa, jilata Delfino, no, ni kunaskchi ukax, pero históricamente me parece que aka, qawqha maranïxatayna jupaxa, walja maranïxarakitanawa, ukat, janipuniwa uka estado de excepcionax utjirïkit, pero q'axullitäkirit uka utjänawa estado de sitio, toque de queda, say ukamt'araki, ukhamakiw yaqhip markachirinakaxa amuyapxarak uksa tuqit jilata Delfino. Ukhamawa jilata Isaac. A ver, aka estado de excepción uka tuqunxa jilata Isaac, kunapachatixa aka Bolivia markasanxa chiqapi ñanqhachaw utjaspaxa, kunapachatixa yasta chhaqayksna aka soberanía, independencia, jani utjaspati mä estado derecho, ukapi aka estado excepción sa dictasiñ. O sea, es otro palabra nomás decir estado de sitio, toque de guerra, es la misma el estado de excepción, ¿no? Entonces, uka tuqunxa jilata Isaac, a ver, jichhüruxa, primer urpacha, digamos, ¿no? Dictawiwa, por ejemplo, mä semanatxa jilata presidente, ¿no? Uka pachpapi jan phuqhawixitix, por ejemplo, khaysa Cochabamba markaru, si no me equivoco, ha ido a entregar algún colegio o hospital, ¿no? Ukanxa, por ejemplo, jupa pachpapi jan phuqhawixitix, porque estado de excepción qhanxasischixa, uka tuqunxa sasina, jumanakaxa jani qutuchasipxañamäkis, tantachasawis utjañapäkiti sasin. Janirakiwa aljañasa, jaru umanakax utjañapäki, no, prohibido la venta de bebidas alcohólicas, sischixa. Pero uka entregawinxa, umarxipxipï, ¿no ve? Jichha, a ver, jumaw sayätan inkrita utjänwa 6 de agosto, a ver, entradas, desfiles, 16 de juliona, mayormente concentración del gobierno, sañay, ¿no? Qhanaruxa. Jupanakax janipi phuqhawixapxiti jilata Isaac. Jichha sapxarakiyätawa quizás, por ejemplo, ist'ayasnawa aka señora Bilbao uka tuqunxa sänwa, uka Claudia Bilbao sixa, en estado de excepción no hay que hablar contra el gobierno, sasaw si, ¿no? Pero yo le preguntaría, por ejemplo, por mediante tu medio, ¿en qué artículo del decreto supremo o la ley o la Constitución dice que en estado de excepción la libre expresión se acorta? O sea, no hay, ¿no? Hay una libre expresión, el ciudadano, sea dirigente o ex mandatarios, ex autoridades, ellos tienen derecho. Porque hay que reprocharle al gobierno, pues. Entonces es una libre expresión. Uka tuqunpi jilata Isaac también, kunatsa Acción Popular ukax uchatanxa jilata Isaac, por ejemplo, en la ley 1740 jilata Isaac, janiwa utjkiti jilata Isaac, ¿no? Para los pueblos originarios. No hay. A ver, qhanxay Bolivia, Constitución Política del Estado uka tuqun sischix, ¿no ve? Bolivia está conformado por bolivianos y bolivianas, ¿ya? Y naciones, pueblos indígenas originarios. Eso es el que conforma todo el Estado boliviano, sasaxay sischa. Pero aka 1740 uka tuqunxa janiw utjkiti, ¿no? Derechos acortados o derechos fundamentales, o qué no se va a hacer como naciones, pueblos originarios, sino jupanakaxa apsuwayapxi, o sea, tontamente, sin fundamento jurídico, lógica, aka asamblea uka tuqunxa. Ukatpi, hay veces, walja medios de comunicación uka tuqunakanxa arch'ukitaxan sasin. Yatiptat, janich yatipta. Un ejemplo nomás, el primer, el error garrafal, garrafal, de aceptar la ley 1740 con 90 días, porque la Constitución dice que es 60 días. Y ni un decreto, ni una ley puede ser, pues, por encima de la Constitución Política del Estado. Entonces, uka tuqunwa mayormente jichhürunakaxa, aka estado de excepción, supuestamente estado de excepción, uka tuqunxa apsuwayapxixa kunataki, arknaqañataki autoridades originarios, khiti jilat markachirinak, jilat kullakanak siskapchi, contra gobierno arsuskap ukanakar yast taripay, ukatakiwa aka estado de excepción apsuwayapxix, ¿no? Entonces, ukanwa mayormente jilata Isaac, jichhürunakax uñjtanxa, kun, jichhürunakaxa estrategia del señor Lucho Arce apsuwayapxixa yast, jumara comprometenin proyectonak akar akar, yast jawstapim autoridadnak tantachasiñan. Pero no hay plata, sí, quiero ser sincero, concreto, hermano Isaac, jilat markachirinak, khitinakatix aka Radio San Gabriel ist'kapta, janiw utjkiti proyectox, kunamti Lucho Arcen sapxayatamxa, aka federación uka tuqur ya, si vas a bloquear a ese municipio, no le vamos a dar proyecto. Pero ¿qué proyecto ha dado Lucho Arce, jilata Isaac? O sea, nada. Ukhamarukipi chhaqhawayxi, jichhüruxa, jan markachirinak sartañapatakixa, ukampirakikiwa sarantapxi jilat kullakanak, jumanakasa amuyt'apxaraki. Waliki. Nayaxa lup'iskayätwa, ¿no? Kunapachatima presidentexa khaysa Sucre markar purt'awayxa, ukata, medios televisivos ukan uñjataki, ¿no? Y pollo sas kuna art'apxix, ¿no? Ukham ya han criticado. Ukatxa parada militar aka El Alto markanxa ukhamarakiya. Ukhamaraki, ukata, naxista, entonces, ¿qué ha pasado? Pues, y estado de excepción, ¿para qué es? ¿Acaso no sé si es que faltan el respeto? ¿Qué será? Ukham amuyaskayätxa, ¿no ve? Mä tuqit ukham ukat. Pero akanakaxa, a ver, o sea, kunaxarak es mä formulismo sañän, ¿no? Ukaxa, a ver, kamsnas aymaranunxa jisnay, ¿no? Sañakipï, sas, ¿no? Sañakipï. O sea, es un decir nomás. Y nada no se cumple, ni las palabras, nadie hace caso. Maysaru ukhamakiwa, kunaxaspas ukaxa, entre gobernantes y gobernados, me parece que ya no nos respetamos, sañän jay ukham. No, jani jupanaka leyes phuqhapkarakiti, markaxa, uk uñjasaxa, jani phuqkarakispati, kunata, ukhamax kamachxsnas, a ver, ¿cómo es que? Inasa ukat, ya, los tíos mayores dicen, no, pues tiene que haber orden y paz. O sea, wali ch'amampi, ¿no? O sea, con rabia, dice, ¿no? En Bolivia tiene que haber orden y paz. Aquí no hay orden. Nadie hace caso, nadie. Ni él mismo se hace caso. Ukham, jiwak jilïr tiyunakax parlt'apxixa, porque Jupanaka jakapxatänaxa en tiempos de gobiernos dictatoriales, ukat ukan utjänaw, si, ¿no? Toque de queda, ukan, o estado de sitio, ukanxa, hasta 8 de la noche. Si pasas de 8 de la noche, corre la bala en la calle. Listo. Fiestas hasta tal hora, listo. Ukata mä jilaja cuartelankanxa ukhapachaxa. Ukat jilaja siri, ¿no? Umatanak takis takisiki apthapiwaxañax a enjesas del ejército, ukat Estado Mayor apañax siya. Ya, ukan ya, hasta 6 de la mañana. Ukat, janiw, cuando ya yaqhipanaka son indisciplinados, saña, ¿no? Ukanakarux jaripi. Prohibido, ya está, en la calle corría la bala nomás, ukat. Chiqamaw sarin uka jilajax, ¿no? Uka janiw lunthata utjit siya. No hay ladrón, nada. Ni utar mantirisa, no, absolutamente nada. Militar, policianaka callenakan sarnaqxi, pero a punta de bala. Uka jilïr tiyunaka uñjpachax yatpachaxa. Entonces, ukat sapxpachaxa que en Bolivia se necesita orden. Chiqa, ukhamakïtanay, ukat, o sea, ni leyes sum yäqatäxisa, kunasa, mucho que wali parlañaspawa, amuyt'añaspawa, aksa tuqinakat sirisna jilata Delfino. Sañakipï, es un decir nomás y ukax jani ancha askïkarakispatix, ¿no? Si una autoridad dice, toma las decisiones, ukax phuqhatañapay. ¿Por qué? Porque esa acción es para el bien común, ¿no? Markatakïchixa, ukat taqini phuqhañaspax, naya, ukham, yaqhanakas amuyt'pacha, pero ukhamanakasaya arst'añän aka wakichäwin jilata Delfino. A ver, pero juk'ampi arunak jaqhat'askakiñäni, wali aski arunak jumax apanirïta jilata Delfino. Ukhamawa jilata Isaac. A ver, amuyt'añäni, kunat jichhürunakax jan yäqasiwix utjix. Qhanañapawaru. A ver, mä utanxa, por ejemplo, awk taykaxa, jan yäqkanix normativoxa, wawanakax jani yäqkantix jilata Isaac. Entonces, jichhüruxa, aka Constitución Política del Estado prevaleciñatakixa, khitis nayraqat yäqañapa. Presidente. Presidente. Órgano legislativo, ¿no? Electoral y la ordinaria, justicia. Justicia y hasta el último ciudadano boliviano. Jichha uka pusi órganoxa, waqaychanix Constitución Política del Estado Plurinacionalxa, jiwasaxa, sí o sí, waqaychañäni jilata Isaac. Ukatpï jichhürunakaxa, aka Bolivia markasanxa, jani khitis yäqkit Constitución. Entonces, kunasa uka tuqunxa jiwasanakaxa lurañasax markachirinakjama. Hay que reestructurar lo que es el Estado boliviano. Utjiwa magias corporativas, por ejemplo, aka ideología colonial europeo uka tuqux jilata Isaac, utjipï khitinak. Ahí está Tuto, Samuel, Camacho, o sea, esos jilatas ya son una magia corporativa política. Igual que la CAINCO, igual que el agro, por ejemplo, la CAINCO, la CAO, y la cooperativa minera, igual que el narcotraficante, igual que los chuteros, como se dicen, contrabandistas. Eso, esa gente es una magia corporativa. Uka jaqinakapï jichhüruxa, jiwasanakaruxa, akham aynacht'ayistux jilata Isaac. Entonces, khitis mantpanxa gobiernot jilata Isaac, aka magia corporativa uka jaqinakaxa, janipï dejapkantix gobiernanxa, jilata Isaac. Ukat quizás hay veces, jichhüruxa presidente walpï arsuyänxa campañan, pero may mantxixa, janiw ukhamäxitix porque ya lo han cambiado. Entonces, lo que hay que hacer es, ¿no?, aislar esa gente magia corporativa de nuestro Estado boliviano. Uk apsuñänixa, ukhakipinipï jiwasanakaxa, markachirinakjamaxa, yaqha machaqa Bolivia con nueva economía boliviana, economía para todos los bolivianos, bolivianas, utjanix jilata Isaac. Uka, ese grupo, ukaxa, es solamente para que trabajan en beneficio de grupo o de personas. Porque esos grupos nunca han contribuido en nada para el desarrollo del país. Entonces, es un grupo élite, kamisas, Nilton Condorix san, es un grupo élite ocioso, sí, kamisas, así decía, ¿no? Uka, por culpa de eso, uka jaqinakawa aynacht'ayixa Bolivia markasaruxa. Sisna, jisxsna ukhamax, ¿no? Entonces, ukhamakïskanixa, entonces es un estancamiento de desarrollo. Uk jupanakaxa uchapxi, y janiw Bolivia markasan nayrar saltañapxa munapkiti, ukham jisna, ukhamaruwa amuyunakax saraspax, pero ukanakawa jan walïkiti, pero markaxa juk'ata juk'ata amuyaskarakiw, ¿no? Janipunix, pero juk'ampi amuyt'añakiskaspaw, a ver, porque markaxa kuns muntanx, sí, ¿no? Kuns thaqtanx, sí. Markax jilpachaxa qullq munix, ¿no? Factor económico, uka. ¿Por qué? Un sondeo. En un grupo, mä taller líder ukan sarantapxtxa. Mayni kullaka arst'asixa akham, ¿no? Nayaxa aka liderazgo ukat, ¿acaso yo, janjaki nayax concejal, alcalde, ukanakar asambleísta, ukaru, janjap purkiristix? Pero yatiqiri jut, sí, ¿no? Yatiqiri jut. Nax kun yatiqañ muntxa, nayax aljasikt, sí, ¿no? Aljast, kunjamats nayaxa, unas técnicas, estrategias, metodologías, juk'ampacha aljasirista y qullqinirista, uk yatist'itasman, jilata Isaac, siya. Ese es un indicador. Pero yaqhanakasti, a ver, entonces, kullakanakan parlataxa si, ukay qullqi munix marka. Ah, entonces, qullqi tuqita yanapt'añäxaspay, como, a ver, ¿cómo pueden mejorar sus ingresos? ¿Qué harían? Ukanak, ¿no? Entonces, acá en las 20 provincias y en Bolivia, jaqix kuns, thaqix kuns munix. Entonces, a esos problemas y necesidades, el gobierno tiene que responder o resolver sus problemas. Uksar amuyt'añaspay, pero janiw ukhamäkiti, jilata Delfino. ¿No es? A ver, ukawa, jilata Isaac, a ver, es tan importante, por ejemplo, la ideología de la hermana que mencionaste. Sí. Jichhürunakaxa, por ejemplo, aka gobierno uka tuqunxa apnaqapxipï el capitalismo. Sí. Kunas capitalismo? Jichhürunakaxa hay veces confundiwixarakistu jiwasarusa, khitinakatixa mä tienditan, jan uka aka 16, cuando conoce alaxt'askapxix sasina, capitalista. Ni capitalistakit ukax, jilata Isaac. Ese es un trabajo laboral para sustento de la familia. Jichha kunas capitalismo? Ya, por supuesto hablamos del Marinkoví. El capitalista no trabaja, jilata Isaac. Exacto, no, no trabaja. El capitalista no trabaja. Para el capitalista trabajan. Pero nuestras hermanas caseritas que tienen comercio, trabajan ellos. Ellos. No se lo trabajan. Para el otro, sino es para ellos mismos. Claro, se trabajan. Entonces, pero el capitalista no trabaja, sino hay que trabajárselos para el capitalista. Entonces, esa hay mucha confusión, jilata Isaac. Entonces, ukatawa, jichhürunakasa ya está parlampi capitalismo para todos, así, ¿no? Pero, hermano Isaac, ¿cómo podemos ser capitalismo? O sea, no existe ese capitalismo para todos. Eso sí, existe economía para todos los bolivianos y bolivianas. Como decías, hermano Isaac, esa hermana quiere aprender cómo generar economía. Exacto. Ahora, ¿cómo tiene que generar el Estado? Hoy, por ejemplo, el gobierno dice que hay que trabajar con el capitalismo, vamos a traer inversiones extranjeras. ¿Tú crees que Bolivia va a mejorar, jilata Isaac? No. No, no, no va a mejorar. Con la inversión, supuestamente inversión extranjera, jilata Isaac, nos va a llevar más al esclavismo asalariado y al sometimiento. Porque estos emprendedores que hoy hay en tema de carpinterías, aluminieros, lo que haya, pollereras, hermano Isaac, o confeccionistas, van a ir cesando poco a poco en el época del 2000, recordaremos, jilata Isaac, porque había mucho capitalismo, los que tenían más plata es donde traían importación. Y esos grandes capitalistas solo buscaban empleados, cholitas, señoritas, para vender. Así es. Y hoy, con esta supuestamente inversión extranjera, jilata Isaac, ukarupï sarktana. Entonces, por eso la nación aymara, jilata Isaac, quizás mä tiempo paschistani, jilata Isaac, ya tiene un proyecto. ¿Cuál va a ser una nueva Bolivia, pero con una economía propia, sustentable en las comunidades, en los ayllus y markas? ¿Cómo sacamos a Bolivia sin el capitalismo? ¿Cómo sacamos a Bolivia sin petróleo? Bolivia se sustenta económicamente con los recursos minerales. Con sus propios recursos, ¿no? Exacto. No vamos a necesitar inversionistas. No, no. Si alguna vez, por ejemplo, da oportunidad Bolivia a los líderes de la nación aymara, nosotros, sin préstamo, sin inversión extranjera, vamos a tematizar qué es Nueva Bolivia, qué es la economía para todos los bolivianos y bolivianas. Porque la mayoría de la población de la comunidad, jilata Isaac, ya son jovencitos, ya están viniendo en mira a la ciudad. Claro, por supuesto. Esos hermanos del área rural hay que dar trabajos estratégicos, pero que genere económica para ellos, no para empresas extranjeras ni para las empresas privadas. Hay veces, jilata Isaac, es tan importante tocar estos temas y hemos proyectado. Ojalá, Dios quiera, muchos hermanos se sumen, donde estamos ya empezando a llevar talleres, cursos. ¿Para qué? Para tematizar que nuestros hermanos, por ejemplo, que si tienen que explotar el recurso natural de su tierra, tienen que explotar, pues, ellos. Entonces, en la comunidad, cuando ya genera economía, esos hermanos ya no van a venir aquí a la ciudad del Alto. Si van a venir, es con platita a comprar de las hermanas caseritas. Y esas hermanas caseritas ya van a hacer más venta. Janipï nuwasxañänit Estadur mantaxa, ya nakañ, o sea, ya no va a haber. Entonces, lo que hay que generar es una economía para todos los bolivianos, bolivianas, no el capitalismo, ni tampoco a la economía socialista, sino tener una economía todos los bolivianos y bolivianas, ¿no? Según la capacidad. Waliki. Jallallt'añäni jilata Delfino Ino Laura juparu, waliki ukhama jupampi aruskipt'awaytan aka wakichäwina, mayni kullakaw suyt'karaki, uka kullakarusa katuqt'arakiñäniw niyawa, jilata Delfino tukt'ayañataki. Waliki, yuspartatatawa jilata Isaac, jallallt'añän taqpach markachirinakaru, jilat kullakanak, jumanakasa kunamti sapxsma, jan p'axpantasiñänit, jichhürunakanxa, y hasta proyecto, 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 jaysar, pero janiw kuna proyectos purinkanit, ukaxa solo jiwasanakar maysar uñtarpañatakiw sasina sarxañäni jilata Isaac.